Быйыл 2018 сылы Саха Республикатын Ил Дархана Егор Борисов нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун сылынан биллэрдэ. Ньурба оройуонугар быйыл эмиэ улуус баһылыга Алексей Иннокентьев уурааҕынан үлэ уонна тыа сиригэр инфраструктура сайдыытын сыла саҕаланна. Ньурбатааҕы дьарыктаах буолуу киинэ Саха Республикатыгар 2012-2019 сылларга нэһилиэнньэ үлэлээх буолуутун сайыннарыы республикаҕа тус сыаллаах программаннан үлэлиир. Биһиэхэ үлэ көрдөөн, 1103 киһи киһи сырытта. Балартан биһи үлэ буллулар 554 киһи. Та үлэ көрдөөбүт дьонтон 733 киһиэхэ пособие ананна уонна бу ый саҕаланыыта, бу сыл саҕаланыыта биһиэхэ 458 киһи учебка турар. Ота 89 тэрилтэлэртэн биһиэхэ 575 үлэ миэстэтэ бэрилиннэ. Ото ордук биһиэхэ бу быраастар, учууталлар, продавец уонна бу суоппардар уонна бу уборщица рабочайын үлэ миэстэтэ таҕыста. Социальнай көмүскэлгэ наадыйааччылар диэҥҥэ эмиэ программалаахпыт. Манна биһиэхэ былырыын чуоттан аҕыс киһи договордаһан үлэлээтэ. Оттон манна биһиэхэ инбэлиит хаайыттан тахсыбыт уонна элбэх оҕолоох ийэн дьоннорбутун тэрилтэлэри кытары договордаһан үлэлэтэбит. Сыл аайы үлэтэ суох дьоннорбутун араас курстарга ыыталыыбыт. Ол курдук буоллаҕына биһиги былырыын бу водитель БелАЗ Нерюнгритааҕы учебнай центрга үөрэттэрдибит. Намнааҕы учебный центры кытары эмиэ дуогабардаһаммыт биһиэхэ маникюр уонна парикмахер идэтигэр үөрэннилэр. Нюрбинский техникуму кытары эмиэ дуогабардаһаммыт сварщик идэтигэр үөрэннилэр. Билиҥҥи кэмҥэ идэни талан ылан үлэҕэ киирэр уустук буолла. Дьарыктаах буолуу киинэ учуокка турар үлэтэ суох дьону ырыынак условиятыгар сөптөөх үлэ миэстэтин булан үлэлииллэригэр быстах кэмнээх курстарга үөрэттэрэр. Ол курдук Намнааҕы, Нерюнгритааҕы үөрэх кииннэрин уонна Ньурбатааҕы техникуму кытта ыкса сибээстээхтик үлэлиир. Тэрилтэбит бүгүҥҥү күҥҥэ төрдүн тутах үлэһиттээх. Итиннэ преподавательскай состав онно туох үлэһиттэр диэн, вспомогательный үлэһиттэр диэн. Ону таһынан оҕолорбут икки үс оҕо бар, икки тугунан икки сиринэн үлэлиибит. Маарга основной головной уонна бу Ньурба отделение курдук тэриллэн үлэлии олоробут. Онтон основной идэбит диэн туох промышленноска уонна уопсай идэлээһин курдук буолар. Куоппардары, туох бухгалтердар, ону таһынан промышленность идэтигэр бульдозеристар, строителлэр сыбааллар, сварщиктар, тинник курдук үлэлэр үөрэтибит. Ньурбата дьарыктаах буолуу киини кытары биһиги ыкса үлэлэһэн кэллибит, урукку дьылларга эмиэ үлэлэһэр этибит. Оттон бу ааспыт сылга квота кыра соҕус буолан, биэс киһини үөрэппиппит сварщик идэтигэр. Оттон тула үчүгэйдик үөрэнэн бүтэрэн туохтарын свидетельстволарын ыллылар. Урукку дьылларга урукку дьыллары таарыйан ааһар эбит буоллаххына биһиги урут отой ыкса үчүгэйдик үлэлии олорбуппут. Ол курдук опардары, бухгалтердары, швеялары, повардары үөрэтэн үөрэтээччибит. Биһиги дьарыктаах буолуу киинин кытары үлэлэһэргэ бэлэммит. Үлэтэ суохтары бу билиҥҥи олоххо эппиэттиир уонна ирдэнэр идэлэргэ бэлэмнииргэ бэлэммит. Нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинин нөҥүө былырыын 42 үлэтэ суох дьон барыта биэс идэҕэ, бэйэ дьыалан астан үлэлээһиҥҥэ БелАЗ суоппара, парикмахер, сварщик анал курстарыгар үөрэммиттэр. Виктория кэрэ көстүү салонугар 10 үлэтэ суох дьон парикмахер маастарыстыбатын баһылааһыҥҥа уһуйуллубуттар. Центр занятости нөҥүө 10 киһини ыламмыт үөрэттибит. Үлэтэ иһин дьоннор буолла дии. Биэс киһи визажист, биэс мастер диэн универсал. То основы парикмахерского искусства үөрэттибит диэн В дальнейшем бу биир кыыспыт уже субсидиялан туохарынан эрэр. Бэйэтэ ИП буолан, ол иһин үөрдүбүт ол уже баһалаан иһин тыалары ми хайдахтар наада буолла ол иһин үчүгэй. Биллэриҥнэн көрөн тиийбитим, онтон эрдэттэн бэйэм парикмахер баар сылдьыбытым. Тиийэммин центральническа тиийэн учуокка туран үөрэнэ барбытым. Үөрэммиппит, үчүгэй баар киһилээхтик бардым бүтэрбиппит. Онтон бу Феникска үлэлии киирбитим. Центр занятости баар буолан мин бүлүүрү дэбин буллум, бэйэм сөбүлүүрүм. Тыа сиригэр олорор үлэтэ суох дьон ынах сүөһү, дьиэ көтөр ииттэллэригэр дьарыктаах буолуу нөҥүө үгүс көмөнү туһанар. Ньурбатааҕы дьарыктаах буолуу киинин нөҥүө тыа сиригэр общественнай үлэни ыытыыга тус сыаллаах программа үлэлиир. Бу программаҕа 186 тыа сирин олохтооҕо хабыллыбыт. Манна ордук предпринимателлэри бааһынай хаһаайыстыбалары кытта дуогабар түһэрсэн, үлэтэ суох дьоҥҥо быстах үлэ булан биэрэргэ көмөлөһөллөр. Холобура, Күндээдэ нэһилиэгэр бу ааспыт сайын 10 үлэтэ суох дьон үс ый болдьохтоох үлэ булан хамнас аахсыбыттар. Администрация өттүттэн бу занятость нөҥүө үлэ наһаа үчүгэй дии саныыбын. Мин специалист буоларым тыа хаһаайыстыбатын специалиһыбын бэйэ. Инньэнэн быһаччы бу үлэтэ суохтарбытын кылгас кэмҥэ да буола, сайыҥҥы кэмҥэ да буола үлэлээх оҥорорго бу занятость нөҥүө чуолаан бу Хакай Максимовнаны кытары үлэлэһэбит. Аманнык сыл аайы биһиги занятоска бу үлэтэ суохха төһө киһи испииһэккэ турарын ыламмыт, онтон үлэлиир кыахтааҕы көрөммүт, биһиги уолаттар бу манна бааһынай хаһаайыстыбалар үлэлэһэллэр сөптө. Биһиги уоланы уонта бааһынай хаһаайыстыба бар. Онтон иккитэ ити үүнээйинэн дьарыгырар уонна аалы сылгыннан, сүөһүнэн дьарыгыраллар сөптө. Бу араҥастаах тыаһыырга хайылыктаахпыт. Инньэ хайыҥҥа өттүгэр саха киһитэ бүтүннүү оттуу барар, бааһынай хаһаайыстыбаларын оттуу бараллар. Инньэ гынан бу занятость нөҥүө дьон түмэн, ол сайылыкпыт өрөмүөнүгэр, мас кэрдээһинигэр, ити татарынан Герман Николаевич диэн ИП баар, предприниматель хаһаайыстыбалаах бэйэтэ, Бөтүрүө Виссарион Васильевич диэн бар. Олорун бэйэлэрэ пилорамалаахтар, техникалаахтар, мастарын бэйэлэрэ кэрдинэн, булунан дьон үлэлэтэллэр. Өрөмүөнүгэр, тугар иһин. Инньэ гынан биһи сылтаһыл аайы баһайлык таһаҥа таһаара турабыт. Баанаха сылы хүүһэлэрин онно таһаарылла. Быйыл холору сүүстэ такка хүү онно хайылаата. Ол наһаа үчүгэй. Туттараллар, хаччы төлүүллэр, уонна бээлэрэ туу бараллар буолла. Хэттэ. Инньэ быйылгы сылга күүс биэн татакатыаччаны бу через центр занятости ыламмыт дьону хамнастаатын. Ол таһынан туох баар нолуоктарын, ндф-ларын, онтуларын, пенсионнарын туохтарын төлөөн турар. Бу хаһаайыстыбалар үлэлэһэллэр. Онон бу кэлэр өттүгэр ити бу занятость нөҥүө үлэни биһи администрация өттүттэн наһаа сэргиибит уонна поддержкалыыбыт. То диэтэххэ ити биһиэхэ көмө. Онон бу программа быйылгы занятость сыла биллэриллибитин өссө кэҥиирэ буолуо диэн баҕалаахпын. Бу элбииригэр баҕалаахпын. Иннинэн биһи манна администрация бытыа хаачыстыбатын исписэлииһэ бу баана хаайысларбытын кытары биир тылы хөксөһөн, өссө биһи үлэ элбэх, күрүөлээһин үлэтэ баар. Ходуһаларын күрүөлүөхтэрин баҕараллар, бааһыналарын күрүөлүөхтэрин баҕараллар. Ону тобара түктэн турар буолла. Ону бу киирэр хаччыны биһи итинник туһалаахха таһаарабыт наһаа үчүгэй. Мин бэйэм специалист буоларым быһыытынан наһаа сэҥээрэбин, хайгыбын уонна ити уолаттарбын кытары итиннэ үлэлэһин диэн постоянно үлэни ыытабыт. Күндээдэ нэһилиэгэр биир эмиэ туруктаах хаһаайыстыбаннан Зея бааһынай хаһаайыстыба буолар. Хас сайын ахсын оскуола оҕолорун дьарыктаах буолуу киин нөҥүө ылан үлэлэтэр. Оҕо аймах оҕуруот аһын көрүүгэ-харайыыга номнуо хаһыс да сылын үөрүүнэн үлэлэһэллэр. Биһи хаһаайыстыбабыт бу занятствоҕа кытта үлэлээппит ыраатта. Биһиэхэ буолан наһаа үчүгэйдик көмөлөһөллөр. Оҕолорбут элбэх оҕо үлэлиир биһиэхэ. Урут сүүрбэ оҕону занятостарынан хайыр этибит. Занятостар хаччы көрөллөр этэ. Онтон быйыл былырыын ону быйыл уоннуу оҕону көрдүлэр. Хаһаайыстыбабыт дьиҥэ били сүүрбэһис үйэттэн диэбиккэ дылы 1993 сылтан үлэлиибит. Ол гынан баран биһиги подсобное хаһаайыстыба курдук диэбит. Кэлин бу бааһына хаһаайыстыба тэринэммит, Зея диэн бааһына хаһаайыстыба тэринэммит үлэлиибит. Вот биһиги туохпут үлэбит диэн үксэ оҕуруот аһын үүнэринэн дьарыктанабыт. Ордук хаппыыстыһабыт. Хаппыыстыһы бүөкүлээчи оҕурукка суох үүнэрин барытын үүнэрэбит. Уонна теплица, теплица оҕурсу, помидор, уонна помидору таһыгар таһыгар элбээҕэбит. Оҕуруот үлэтигэр үксэ оҕо үлэлиир. Былыр былыргыттан диэбиккэ дылы. Уонна бу занятостар хаччы көрөллөрө оҕолорго наһаа туһалаах. Биһиги хамнас биэрбиттэһинэ кинилэргэ эбии хаччы төлүүллэр. Бу түтөйчөтүн тахха бу биирдэ оҕо наһаа үчүгэй. Оҕолор наһаа да үөрэллэр. Күһүн ровно оскуолаҕа бараллар хаҕана ровно бу хаччылары кинилэргэ наһаа наһаа туһалаах. Социальностары кытта биһиги үлэлээппит ыраатта. Кэлэр да түөрүнтэн буолахпыт. Бу ааспыт 2017 сылга сокуоннай сааһын ситэ илик 14-тэриттэн 18 саастаах 172 оҕо быстах кэмнээх үлэҕэ тэрилтэлэр кытта дуогабардаһан үлэлээбит. Оҕолор үксүн тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар, территория ыраастааһыныгар, көҕөрдүүгэ, тутууга үлэлэһэллэр. Улахан тэрилтэлэргэ эмиэ дуогабар быһыытынан сайыҥҥы кэмҥэ сылдьаллар. Ньурбатааҕы көтөр фабриката манна үтүө холобур буолар. Дьарыктаах буолуу киинин кытта биһиги бу кэккэ үлэлэһэр буоламмыт бу сайын аайы биһиги оҕолору аҕалан үлэлэтэбит. Именно бу күөх маасса хиэтээри оҕолор бу именно хеттаҕа соҕуну үлэлэтэбит тылын аайы. Уонна бу туохпутугар күөх маассаҕа уонна бу гравий туох хиэтэбит тылын аайы холобурдар. Так, биһиги оттон орто хамнас быһыытынан кэлэргэ оҕолорго төлүүбүт. Именно бу кинилэри полный день үлэлэппэппит, күн аҥаарын үлэлэтэбит. Ол аата түөртүү час. Онно ааҕыллар сөптөөх хамнас биһигиттэн ааҕыллан биэрэр аҕыс аҥаар тыһыынча. Онтон тутуллан налогтанан сэттэ тыһыынчаны ылаллар. Ону таһынан бу центр занятости эмиэ аҥаарын түһэрэр. Бу бэйэлэрин счеттарыгар түөртүү тыһыынчаны түһэрэр. Иннигинэн бу оҕо бэйэтигэр илиитигэр 11 тыһыынчаны илиитигэр бу хамнастанар ыйын аайы. Иннигинэн биһиги өр эмиэ үлэлэппэппит. Бу икки ый үлэлэтэбит оҕолору. Хайыҥҥы каникулларын кэмигэр. Уонна оттон этиэм этэ оттон бу кэлэр сыллар бу сылбытыгар эмиэ инник күүстээх үлэлэр эмиэ кэтэһэбит. Ол диэтэххинэ бу куурусса именно хайыҥҥы бириэмэтигэр күөх оту иэхтээх уонна гравийы иэхтээх дэммит онно үлэлэтэбит. Холобурдар уолаттары бу гравий эрэ булбакка ити поддон бурдук поддонугар индиҥҥэ онно кыттыылаах үлэлэри биэрэбит эмиэ. Итинник үлэлэспиппит биһиги 2012 сылтан үлэлииллэр оҕолор. Иннигинэн бу баччааҥҥылы да эмиэ үлэлэтэ олоробут. Бу хайыҥҥы бириэмэлэргэ. Онон быйыл эмиэ күүтэбит оҕолорбутун. Оҕолору кытта үлэ хас да көрүҥнээх барар. Манна аҥардас быстах кэмнээх үлэ миэстэтин хааччыйыы буолбакка, профориентацияҕа туһуланар үлэ күүскэ барар. Сааһын ситэ илик оҕолорго сөптөөх энэни талан ылалларыгар тестирование, анкетирование уонна да үгүс тэрээһиннэр ыытыллаллар. Оскуола оҕолоругар бу оройуон бюджетыттан сыл аайы биһиэхэ софинансирование көрөллөр. Ол курдук биһи былырыын 20 оҕо бу оройуон бюджетыттан үбүлэнэн бу үлэлээтилэр. Бу сыл аайы оскуола оҕолорун кытары ыкса сибээстээхтик үлэлиибит. Бу бэйэбит специалистарбыт оскуолаларга тахсан үлэ үлэ туһунан кэпсииллэр Холобура, Ньурба оройуонугар республикаҕа ханнык ордук идэлэргэ наадыйалларын туһунан араас хабааннаах тестированиелары оҥороллор. Уонна бу Ньурба куоратын кытары биһиги хас сыл аайы уже иккис сылбытын Мирнэй куоракка бу именно промышленность сайдан турар сиригэр биһиги бэйэбит оҕолорбутун илдьэн именно бу Мирнэй учебнай заведениеларыгар политехническай институтка, Светлинскай индустриальный техникумҥа, Центр подготовки кадров АКАЛРОС бэйэлэрэ оҕолор сылдьаннар, преподавателлэр кытары көрсөллөр, студеннар кытары көрсөллөр уонна учебнай лабораториялар кытары билсиһэн бу элбэх билиини ылаллар. Дьарыктаах буолуу киин оттон биһиги биир самый основной социальный партнербут буолар. Ол курдук оттон бастатан туран биһи кинини кытары оҕолору үлэнэн хааччыйыыга бииргэ үлэлэһэбит. Ол курдук оттон бары билэбит, хакуонна хаастарын туола илик оҕолор кинилэр оттон особай көмөҕө наадыйаллар диэххэ наада. Онуттан итиннэ биһи күүскэ сайын устата кинилэр кытта үлэлэһэбит. Ол курдук оттон трудовой волонтерскай бригадалар да буоллунар, вожатскай отрядтар буоллунар, ол онно үлэнэн хааччыйабыт диэххэ наада. Онуттан манна биир ураты болҕомто биһиги араас профилактическай учетка турар оҕолору хааччыйа сатыыбыт бастакы уочаратынан. Ону таһынан оттон биһиги элбэх бииргэ үлэлэһэр, бииргэ ыытар мероприятиелардаахпыт. Ол курдук оттон бары билэрбитин курдук хас биирдии улууска ыытыллар вакансия ярмаркалара, выпускниктарга аһаҕас ааннар. Онно биир үчүгэй баай традиционнай биир мероприятиелардаахпыт. Уже бу бүтэһик үс сылларга ыыта сылдьабыт. Ол курдук оттон бары билэрбитин курдук правовой көмө күнүгэр аналлаах. ыытыллар районный улахан семинардаахпыт. Онуттан бу кэлиҥҥи кэмнэргэ организациялар, предприятиелар кыттыылара улаатан элбээн иһэллэр диэххэ наада уонна оҕолор интэриэстэрин таба көрөммүт биһиги онно араас били работодателлары буоллун үөрэх заведениеларын үлэһиттэрин ыҥырабыт. Ол курдук оттон оҕолор манна элбэх паай бэйэлэригэр туһалаах информацияны билэллэр уонна көмө ылаллар диэххэ наада. Үлэ көрдөөн баран сорох дьон бэйэ дьыалатын тэрийэргэ сананар. Дьарыктаах буолуу киинэ быйыл хаһыс да сылын Ньурбатааҕы бизнес-инкубаторы кытта ыкса ситимнээхтик үлэлиир. Ааспыт 2017 сылга 22 үлэтэ суох дьон анал курстарга үөрэммиттэр. Үс предприниматель номнуо бизнес-инкубатор резиденин быһыытынан үлэтин саҕалаабыт. Дьарыктаах буолуу боппуруоһа бу кэлиҥҥи сылларга хытырҕайда дии саныыбын. Бюджет тэрилтэлэригэр эрэ буолбакка, бу республиканскай, российскай коммерческай да тэрилтэлэр барытын оптимизацияланан элбэх баайы киһи үлэтэ суох хаалла хаалан эрэр. Инньэ гынан бу кэлиҥҥи кэмнэргэ тыа иһигэр улуустарга хаҥ үлэтин миэстэтин төрүттээччинэн предпринимателлэр буолаллар. Аны туран буоллаҕына хаҥа предприниматель буолбут киһи үлэ миэстэтэ арыйа оххубат. Бастакы ылларга бастакы кэмҥэ бэйэтэ үлэлии сатыыр, расходтарын аҕайыта били кыччатаар. Инньэ гынан оттон дьарыктаах буолуу киинэ бу Ньурба улууһугар ити өттүгэр күүстээх үлэни ыытар диэхпин баҕарабын. Ол курдук бу учуокка турбут дьоннорун һыымайдаан үөрэттэрэр биһиэхэ, биһиэхэ үөрэттэрэн, субсидия хаччынан биэрэн предприниматель оҥортуур. Инньэ гынан оттон бу биһиги бизнес-инкубаторбыт 2003 сылтан, 13 сылтан үлэлиэҕиттэн бу занятостнего предприниматель буолбут дьоннор биһи резидент быһыытынан үлэлии олороллор. Күн бүгүҥҥү туругунан оттон үс предприниматель бар. Бизнес-инкубатор иһинэн үлэлии олорор резиденнэртэн биирдэстэринэн Тупсар полиграфия бэчээт өҥөтүн оҥорор тэрилтэ баар. Салайааччы Саргылана Прокопьева бу дьарыктаах буолуу нөҥүө көмө ылбытын туһанан тэриммит дьыалата номнуо сайдан, оҥорор өҥөтө элбээбит, хайысхата кэҥээбит. Художественный роспись диэн хайысхатынан тэриммиппит, үлэлээбиппит уже бу үһүс сылбытыгар чугаһаан эрэбит, икки сылтан ортубут. Ньурба школаларга, лицейга, хэттэ детскай садикка уруһуйдарбыт уже бааллар. Мантаһынан чааһынай дьоннорго уруһуйдуубут. Манна мин кэргэним Голиков Афанасий Афанасьевич профессиональный художник хаамай төһүү күүспүт ол буолар баллади. Полиграфия икки буолан үлэлиибит. Көмөлөһөөччүлээхпин Николаев Мичил Аркадьевич эдэр уол. Ол быһыытынан бу былырыҥҥыттан выпускной фотожурналлары оҥоробут, интэриэһинэй баайа семейный фотоальбомнары оҥоробут. Полиграфия тэринэрбитигэр бизнес-план кыра бизнес-проект суруйарбытыгар полиграфия иһин бир оҥостобут. Ол быһыытынан стабильно хаччы киирэр хаамай туохпут өттүбүт буолуо диэн оттонон бараммыт туох полиграфическое оборудование, А3 принтер, ламинатор, лазерный чб принтер ыларбытыгар бу субсидия хаччытынан туһаммыппыт. Инньэ гынан дьарыктаах буолуу киинэ бу Ньурба оройуона оройуонугар элбэх индивидуальный предпринимателлэр чааһынай бу маннык Оҥорон таһарааччыларга даҕаны, услуга оҥорооччуларга даҕаны элбэх туһана ылбыта буолуо. Биир эмиэ аныгы үйэҕэ сайдан эрэр хайысханнан дьарыктанар, дьиэни-уоту тупсарар Леди Декор студията буолар. Предприниматель Елена Максимова бастаан үлэтэ суох буолан, дьарыктаах буолуу киинигэр учуокка турбут. Ол кэннэ уруккуттан ыра санаа оҥостубут баҕатын ситиһэн, сөбүлүүр дьарыгынан бэйэ дьыалатын тэриммит. Былырыын хаҥа дьыл кэнниттэн турбутум. Учуокка безработица кэннигэр уонна уже хайын июнь ыйга уже хаҕылаан кэлэн барбытым грантан грант туһаммытым субсидияларын онон онтон уже хаҕылаан бараммын инкубаторга киирбитим манна ону бу үлэлии олорон кыргырлан подипороду баногоробут атыылыыбыт население тутуохтары диэххэ ключницалары уонна хавайбалары киэргэтэбит юбилей киэргэтэбит праздниктар киэргэтэргэ фотосессияларга туох оҥортубут фотозона оҥортубут киһиттэн бэйэтэ бэйэтин дьарыктаныан баҕарар киһиэхэ үчүгэй бөҕө буолла хаһан баҕарар атын киһиэхэ үлэлиир дьылката киһи бэйэтэ бэйэтигэр үлэлиирэ ордук үчүгэй бу бэйэҥ бэйэҕин дьаһанаҕын тугун хайдах атыыргынан диир курдук буолар буолла оннук программа үлэлиирэ үчүгэй мин анаабын туһалаах даҕаны көмө буолунна. Бизнес-инкубатор иһинэн саҥа тэриммит предпринимателлэринэн Максим Николаев буолар. Кини саҥа үйэ сиэринэн дьиэлэргэ толору хааччыллыыны, ититиини киллэрэр өҥөнү нэһилиэнньэҕэ оҥорор. Үлэтэ суох буоламмын 2017 сыллаахха февраль ыйга Центр занятости турбутум. Онтон бу апрель ыйга Центр занятости өҥөтүнэн субсидия ылбытым. Аҕыһынньыкка тыһыынчаны. Тоҕо диэтэхгин бу билигин билиҥҥи үйэбитигэр спростаах диэммин токкуйдааммын бу сантехнические услуги и, и монтаж система отопления диэн арыммытым. Түөрт улахан объект үлэҕэ киллэрдим. Детсадтар, уопсай дьиэлэр диэн курдук уонна уолла уончака чааһынай дьиэни оҥордубут. Алмааһы көмүһү хостуур промышленностарга үлэһит кадрдары бэлэмнээһиҥҥэ уонна үлэҕэ олохтооһуну тэрийиигэ Ньурбатааҕы дьарыктаах буолуу киинэ былааннаах үлэни ыытар. Былырыын 18 үлэтэ суох киһиттэн алтата Ньурбатааҕы ГОКка, 12-тэ Алмаза Набара үлэҕэ киирбиттэр. Промышленность өттүгэр оттон биһиги улахан туохпутун иһин биир уурабыт. Манна биһи бу дьоннорбутун курстарга даҕаны уонна бу үлэлэргэ ыыталыыбыт. Холобур, былырыын биһиэхэ 18 киһи бу промышленностька баран үлэлээтэ. Ол курдук буоллаан Алмазыны бар уонна Нюрбинский ГОКка. Оттон хомойуох иһин бу постоянно үлэ миэстэтэ тахсыбат. Кинилэр буолла сезоннай эрэ миэстэҕэ үлэлиир кыахтаахтар. Элбэх тэрээһиннэрдээхпит. Манна таһынан бу холобура үлэ, үөрэх дьаарбаҥкалара уонна аһаҕас ааннары ыытабыт уонна туох баар оройуон ыытар мероприятиеларыгар бартыгар кыттабыт. Ол курдук буоллаҕына былырыын кулун тутар ыйга дьахталларга аналлаах бу үлэ, үөрэх дьаарбаҥкатын ыыппыппыт. Оскуола оҕолоругар ити ыам ыйыгар бу эми оройуоннааҕы үлэ дьаарбаҥкатын ыытабыт уонна бу Ахсынньыга эдэр ыччаттарга аналлаах эмиэ бу тэрилтэлэрбитин ыҥыраммыт эмиэ дьаарбаҥка ыыппыппыт. Ийэ декадатыгар бу аналлаах эмиэ мероприятие ыыппыппыт. Ол курдук буоллаҕына бэйэбит бу үлэтэ суох учуокка турар ийэлэрбитин уонна кинилэр оҕолоругар бу аналлаах ийэ кыыһынаан диэн күрэх ыыппыппыт. Манна биһиэхэ бу тэрилтэлэрбит бу туохха спонсордааннар эмиэ күүс-көмө буолбуттара. Уонна былырыын эдэр ыччат сыла биллэриллибитинэн отто биһи онно эмиэ элбэх тэрээһиннэргэ кытынныбыт. Ньурба куоратын ыытар мероприятиеларыгар, фестивалларга эмиэ кытынныбыт. Манна бу үлэ тоһоҕоччуннарбыт, эдэр ыччаттарбыт спортивнайга даҕаны, фестиваль ити концертарга даҕаны эмиэ көхтөөхтүк кытыннылар. Уонна оттон биһи инники сыалбыт-сорукпут диэн оттон биһиги бу оройуоммут баһылыга уже дьаһала баттанна. Оройуоннааҕы хамыыһыйа бу үлэтин бу хассыҥыттан уже саҕалаан улахан мунньах буолуохтаах. Уонна бу эдэр ыччаты промышленностька оттон бу республикаҕа бу госкомитет били туруорбут бу проегынан биһиги оттон бу хас биирдии улуус аайы баар дьарыктаах буолуу кииннэр бу проекка кыттыһаммыт биһиги улахан үлэни ыытыахтаахпыт. Манна биһиги элбэх дьоннорбутун анкетирование ыыта турабыт билигин. Уонна бу ый бүтүүтэ биһиги анкетированиелары уже суоттааммыт ханнык идэҕэ үөрэниэхтэрин баҕаралларын уонна бу ханнык промышленность ханнык тэрилтэтигэр үлэлии барыахтарын баҕаралларын биһиги ону уже түмүктээн оҥоруохтаахпыт. Уонна инники туохпутугар бу нэһилиэнньэлэргэ оттон иһин биир сылдьабыт, тахсабыт. Ол курдук биһиги бу кустовой мероприятиеларбытын ыытыахпыт, выездной семинардары, тэрилтэлэри барыларын хабан нэһилиэктэргэ дьэттии сылдьыахпыт. Ол курдук биһиги быйыл Маалыкай кустатыгар былааннаан турабыт. Ити кустаны дьоннорун бартын хабан эмиэ дьарыктаах буолуу күнүн ыытыахпыт. Онтон сыл бүтүүтэ иһин биир оттон бу тэрээһиннэри ыытабыт. Улахан биһиэхэ үлэ күүтэн турар.